kalakowan dâ' ka rèng seppo duwâ'. Hadhihi muhimmatun wa wajibatun wa adwarun fil khilafah anillah. Panggilan ini semua adalah sesuatu-sesuatu yang penting, sesuatu-sesuatu yang wajib, dan peran-peran di dalam menjadi khalifah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena anak kita diakui atau tidak diakui, ghânèka kabulâna Allah yang Allah titipkan ke kita. Kita èparèngè ana' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai perantara sabârâmpa nilai kita kelak è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâna kita umpama tokang kaju, kita diberi bahan bân Pangèran bân alatta. Jadi, penilaianna sè dimma sè bhâghus cara ngangghuy alatta, dâremma sè pèngèt ajâgâ alatta, dâremma sè mapan ollèna ngangghuy alatta jârèya, èkaghâbây apa, dhâddhi apa, ollè bârâmpa, dâri bahan bârâmpa ollè bârâmpa, dhâddhi apa. Panèka paghi' panilaianna. Ta' èparèngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ana', marè ana' èparèngè ana' polè dan lain dan seterusnya. Kecuali è setiap ana' panèka ada nilai kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabârâmpa kreativitas kita ada di ana' sehingga dhâddhi kabulâ Allah yang sesungguhnya, dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi yang sesungguhnya, dhâddhi manossa sè seutuhnya. Tadâ' camporan, ta' terlalu banyak sisi kehayawanannya, tidak terlalu banyak sisi kemalaikatannya. Wa fil masar fil hayati la tataghafalu anha wa la tahmaluha wa la tuhmiluha. Dan di dalam menjalani kehidupan di dunia, kau jangan lupa atas visi misi dari muhimmat wa wajibat. Wa la tuhmiluha, dan jangan kau telantarkan, jangan kau abaikan. Wa la tatasahalu fiha, dan jangan kau enteng, apa, menganggap enteng di dalam, apa, muhimmat wa wajibat, di dalam sesuatu yang penting dalam kehidupan. Fama muhimmatukum, apa tugas kalian? Wa ma daurukum, dan apa peran kalian fil hayati, di dalam kehidupan, idza ahmaltum hadhil wajibat, jika engkau tidak menghiraukan kewajiban-kewajiban ini yang berupa mendidik anak, yang berupa mencetak anak, nyekot na' poto, membangun mental anak murid. Lalu apa peran kalian, lalu apa kerja kalian jika anak-anak kalian dibiarkan suqiyal abna wal banat wasta diyarukum min sumumil kuffar? Anak-anak kalian dibiarkan diberi minum di tengah-tengah rumah kalian dari racun-racun orang-orang kafir, wal asrar, dan racunnya orang-orang yang jelek, wal fusaq, dan racunnya orang-orang yang fasik, ala dhahril ardi, di atas muka bumi. Mangkana lambâ' kaulâ toman mèreng langsung, parappa'na kaulâ bâdâ è Yaman. Di saat itu Amerika nga-tengnga'an membombardir Irak. Di saat ghânèka santrè sossa. Bâdâ sè aghâbây istighosah, gerak batin, adu'aaghi Irak, "Ya Latif, ya Latif, utuh bina, ya Latif." Kabbhi sossa, kabbhi nangès, kabbhi atawajjuh, aibtihal ka Allah, nyo'on ka Allah, adu'aaghi Irak. Pas Abi Umar nèka makompol santrè, adhâbu, "Bâ'na satèya rèya nangès, madhumpa atosan tetesan aèng matana bâ'na demi saudarana bâ'na neng Irak. Apakah bâ'na sadar bahwa program-program TV sè neng è romana bâ'na jârèya lebbi menghancurkan dâ' ka penerus-penerussa bâ'na èbhândhing bhâreng ancorra bom neng Irak? Apakah bâ'na sadar kalabân program-program TV sè setiap hari tayang neng è romana bâ'na jârèya lebbi mamatè dâ' ka tatanan Islam bân tatanan keimanan èbhândhing bhâreng bombardir sè èpatoron è Amerika?" Pas beliau adhâbu, "Innaha akbar." Jârèya lebbi rajâ pangarona, jârèya lebbi bahaya, jârèya lebbi meracuni, jârèya lebbi mematikan. Ècatet bân kaulâ kalimat ghânèka. È bâkto ghânèka. Mangkana, tatkala èteliti bân sebagian para kiai panèka, lingkungan yang murni, ghi' tadâ' TV-na, atau ghi' bâdâ TV-na tapè terbatas waktu karena listrik, ya. Bhâreng lingkungan sè full 24 jam TV, beda. Beda. So, cè' bidhâna bidhâ. Tangkepanna ana' è tempona èberri' pelajaran neng è lingkungan ghânèka bân tangkepanna ana' è tempona èberri' pelajaran neng è lingkungan sè serba banyak sè ngèco'a atèna ana' panèka. Sè program nèka ngèco'a, sè game nèka ngèco'a, sè. Tapè tatkala mereka tidak disibukkan, ta' èpaghântong pangghâliyânna ka hal-hal seperti ini, maka samporna. Narèma bhurughân aghâma samporna, narèma napa tamennan-tamennan sambhungan pangghâliyân panèka samporna. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ ètolongana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. وانقطعوا في كثير من شؤون حياتهم عن نور الوحي. Mereka menjadi terputus di banyak-banyak dari urusan kehidupan atau kegiatan kehidupan mereka dari cahaya wahyu. عن نور السنة, dari cahaya tuntunan baginda Nabi. عن نور الهدى, dari cahaya petunjuk yang telah datang kepada kita, dibawa oleh baginda kita Nabi Muhammad, من الله, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kita mempunyai anak, lamun kita andi' anak dibiarkan begitu saja. Kiai Sufyan sering mengulang-ulangi salah satu bait dari Sultanus Syu'ara neng Mesir panèka sè èkoca', Allahumma shalli ala Muhammad, Ahmad Syauqi. ماذا يكون جوابكم لنبيكم وطريق هذا العذر غير ممهد. إذ قال لم فرقتموهم في أمتي وتركتموهم للعدو المعتدي. تالله لو أن العقوبة لم تخف لكفى الحياء من وجه ذاك السيد. ماذا يكون جوابكم لنبيكم؟ He, orang-orang yang membiarkan penerus-penerusnya, membiarkan generasi-generasinya berbuat apa saja walaupun putus dari tuntunan agama bân Kanjeng Nabinya. ماذا يكون جوابكم؟ Apa kelak yang kau akan jawabkan tatkala ditanyakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dan apa pertanyaannya? تركتموهم للعدو المعتدي. Kau èdina na' potona bâ'na taghibâ bân èbherrâ mereka, èdina na' potona bâ'na nyettel kalambhina, nyettel gerak-gerikna, nyettel sadhâjâ gerak-gerik kehidupanna, noro'è orèng-orèng sè ta' bertanggung jawab paghi' è dhunnyana Allah Subhanahu wa Ta'ala. ماذا يكون جوابكم؟ Apa yang kelak kau jawabkan di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? وطريق العذر غير ممهد. Pemakluman di saat itu sangat dibutuhkan. Karena ta' tao sè èkajâwâb. إذ قال, tatkala baginda Nabi berkata, "لم فرقتموه في أمتي." Kenapa engkau cerai-beraikan umatku? Kenapa engkau putuskan umatku dariku? Bâ'na èpatoro'è ana' bân Allah jârèya kabulâna Allah, kan? Arapa ma' èpapegghâ' dâri Pangèran? Bâ'na èpatoro'è ana' jârèya tang ommat, kan? Dhâbuna Kanjeng Nabi, arapa ma' èpapegghâ' dâri engko'? Walaupun bhâdhânna jârèya kalowar dâri rahimma bâ'na, tapè rohanina jârèya kalowar dâri tang erroh. Cahaya sè bâdâ neng è rohanina sè èngghâ bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil, dimma sè bhâghus, dimma sè ta' bhâghus, jârèya dâri tang erroh, jârèya tang ana' neng è dâlem segi rohani. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' èpapegghâ' dâri engko', jârèya engko' pa'an rohanina. Jârèya engko' bhuju'an rohanina. لم فرقتموه في أمتي وتركتموهم للعدو المعتدي. Kau biarkan, biocol paju bâ'na ka mereka, dhâbuna Kanjeng Nabi. تالله لو أن العقوبة لم تخف. Demi Allah, andaikan paghi' di saat ta' tao sè ajâwâbhâ ka ajunan Kanjeng Nabi, mon jhâ' mungkin ollè mèlè, awan bâdâ naraka sakalè. Tèmbhâng mowa rèya èobbhâr bân rasa todusâ abâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. تالله لو أن العقوبة لم تخف, andaikan sanksi Allah tidak ditakuti, لكفى الحياء من وجه ذاك السيد. Cukup sebagai siksa yang berat, cukup sebagai, napa, hantaman yang berat. Rasa malu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bayangkan bait-bait panèka, ma' du-budu Kanjeng Nabi. Bâ'-abâ'ân bhâi è tempona ngadhep ka bângaseppo sè berdarah-darah, kaangghuy untuk memerdekakan negeri Indonesia panèka sehingga kita mangkèn nyaman ngajhi. Kita sehingga nyaman mangkèn odi'. Tatkala kaulâ sareng panjhennengngan hancurkan perjuangan mereka hanya karena napa? Baju dan uang dan lain sebagainya. Berjuang beras, baju dan uang. Ghun karè sè yakinna, cocong bân ta' ngarghâi dârâna engko'. Cocong bân ta' ngarghâi nyabâna engko'. Engko' mendarah daging lambâ' terro nyaman-nyamana bâ'na odi' samarèna engko'. Ternyata perjuangan engko' hanya dihargai segitu, kan, Mbak? Kita ka ghuru. Kita ètanya'aghi ghuru, kan ètanya'aghi bângaseppo, bâ'-abâ'na ta' tao sè ajâwâb. Lamon bâ'-abâ'na ta' bisa ajâgâ bangunan-bangunanna bângaseppo yang telah dibangun di lingkungan kita, minimal jhâ' marosak. Ajâgâ. Kita tak usah berdarah-darah membangun, pon. Mon ta' kellar aghâbây seperti mereka. Jangan berdarah-darah membangun, berdarah-darah menjaga. Berdarah-darah mempertahankan. Ghânèka pon suatu kemuliaan dari kita. Asalkan jangan berdarah-darah menghancurkan. Karena ghânèka darah pengkhianatan. Moga-moga kita èraksa'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka sè bângaseppo. Kita pon ta' tao sè bâjângaghi. Dâ' remma sè ajâwâb. Laèn burughân-burughân agama yang ditanamkan, bhâreng ru-ghuru sè ajhâjhâghi bângaseppo panèka. Menyerahkan nyawanya, mengorbankan segalanya demi kenyamanan kaulâ bhâreng panjhennengngan è dhunnya. Belum lagi tatkala kita kelak èpèntaè, ètanya'aghi bân baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum ghi' ètanya'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga kita èpasalamettâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kita biarkan begitu anak kita, dhâbuna Habib Umar, "Fama qimatul um?" Terus apa parlona? Apa nilainya seorang ibu di dalam rumah tangga itu? Terus apa parlona bâdâ embu' neng dâlem rumah tangga? Apakah ghun embu' untuk lakè malolo? Nah, kan bâdâ kadhâng lakè parlo ka embu'na, malè ta' èngghi embu' bân ana'na èbâli HP. Allahumma shalli ala Muhammad. Kakan HP jadi sè penting embu' jago ganggu. La ilaha illallah. Karena abâ' akabin, abâ' akaluarga bukan hanya untuk aghânèka, mon untuk aghânèka maksud tekka ajâm tao. Tekka ajâm tao, bahasana kèng nuli, jhâ'-jhâ' malolo. Tapi kita punya muhimmah, kita punya visi, kita punya misi, kita andi' kaparlowan di dalam berkeluarga. Napa? Ghânèka, nyèta'a bersama-sama, ingin membangun kebersamaan antara lakè bân binè. Saling masoghâ' satu sama lain. Saling memaklumi kekurangan satu sama lain. Motor nèka saporana, mon pas ngoca' bânna, kè' engko' ta' nyaman bâdâ è bâbâ malolo, èyantemmaghi ka aspal malolo. Mara dhâ-ghântèyan, tir, setir, bâ'na neng è bâbâ, rèng padâ bhunter engko' bân bâ'na. Engko' neng è kennengnganna setir, kasihan malolo, ètegghu' bân tanang sè lembu' malolo. Bâ'na tir ghântèyaghi engko' neng è kennengnganna bân. Coplakan kabbhi motorra. Setirra satu bâbâ. Ta' bisa. Kennengngi kennengnganna, lakonè lakona, jhâlânè jhâlânna. Berbahagialah bâ'na bân tatkala bâ'na bâdâna è bâbâna è kennengnganna. Berbahagialah bâ'na setir tatkala bâ'na è attas bâdâna è kennengnganna. Lakè kennengngi dâ' remma kodhuna tugassa lakè, binè kennengngi dâ' remma kodhu tugassa binè. Karena dhâbuna Ki Sufyan, berlomba-lomba, fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, tidak harus meninggalkan poskonya masing-masing. Sè kèyaè kennengngi kakèyaèyanna, lakonè sebagai kèyaè. Sè dhâghâng, lèbât kadhâghânganna nyambhung ka Kanjeng Nabi. Sè tanè, lèbât tanèna nyambhung ka Kanjeng Nabi. Sè ustad, lèbât ustadda nyambhung ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ban lèbât banna, sè rem lèbât remma, sè gas lèbât gas. Karena semua diperlukan kaangghuy dâpa'na bhârâng panèka ka tempat tujuan, dâpa'na motor, napa, sè nompa' motor, bhârâng sè bâdâ è motor, bân sadhâjâ ban dan lain sebagainya, bhuto dâpa' ka kennengngan. Dan tatkala satu sama lain ta' narèma, sè gas, dina bâ' dhâddhi fungsina rem, sè rem dhâddhi fungsina gas. Ètè motor santa' rem masih bâta'. Kita jalan. Ètè mon rem, gas sè bâta' nabrak. Tak bisa. Semua harus menjalani fungsinya masing-masing. Tatkala tidak menjalankan fungsinya, fama qimatul um? Maka apa nilainya um di dalam kehidupan rumah tangga itu? Wa ma daurul um? Terus apa perannya um di dalam rumah tangga itu? Wa ma qimatul ab? Apa harganya seorang ayah di rumah itu? Wa ma daurul ab? Dan apa perannya orang ayah di rumah itu? Maka rèng-orèng rajâ nèka luar biasa. Imam Syafi'i dhâddhi Imam Syafi'i polana èbhuna. Ahmad bin Hambal dhâddhi Ahmad bin Hambal polana èbhuna. Imam Malik dhâddhi Imam Malik polana èbhuna. Ètamennaghi cinta ka ghuru mulai sejak dini bân èbhuna. Ètèmon mangkata ngajhi, dâ' cong, èsorbhâni Imam Malik kènè'. Èsorbhâni. Sènga'na bân ajhâr dhâri Rabi'ah. Kèyaèna nyamana Rabi'ah. Ajhâr tèngka sabellunna bân ajhâr èlmo. Abâssaghi tèngkana dâlem toju'na, dâlem manjhengnga, dâlem bu-dhâbuna, sabellun bân ollè èlmo. Terros diberi motivasi begitu.